Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dalam perbincangan kita tentang orang luar biasa, sudah tentu kita akan memahami bahawa orang yang luar biasa ini bukan hakikat keilmuannya yang tinggi sahaja ataupun semata-mata, tetapi mereka ini adalah orang yang adabnya hebat, orang yang dia beramal soleh, ya, yang dia tidak boleh lari daripada berbudi kepada orang lain, ya. Sebab itulah kita selalu menyebut tentang akal dan budi itu mesti seiring, dan Ibnu Khaldun juga menyebut perkara yang sama bila menyebut tentang ulul albab, akal dan budi, ya. Jadi di sini kita memahami bahawa bila mana kita menjadi orang yang berilmu, kita mesti juga beradab, ya. Sebab adab itu datangnya daripada ilmu akhlak yang kita belajar terlebih dahulu sebelum kita mempelopori ilmu-ilmu yang lain. Jadi itulah kembali kepada hierarki ilmu yang saya pernah bincangkan sebelum ini. Kita boleh nampak bila kita belajar sesuatu mengikut hierarkinya, ya. Jadi kita pun faham kita kena belajar ilmu akhlak. Jadi bila kita berilmu besok, kita jadi orang yang berilmu dan berakhlak sebab kita sudah pelajari apa itu akhlak, ya, dan kita sudah cuba untuk beramal. Dan itulah apabila kita bicarakan tentang ini juga, jangan lupa untuk kita beradab dengan ilmu, ya. Sebab orang yang tidak beradab, ya, dalam dia menuntut ilmu, kita takut tidak ada keberkatan, dan bila tidak ada keberkatan maka susahlah kita nak amalkan, ya. Dan untuk kita beradab dengan ilmu, antaranya ialah kita mesti yang pertama ikhlaskan niat kita, ya. Kenapa kita berilmu? Saya sebut di awal tadi, kita mesti berniat untuk mendekatkan diri dengan pencipta. Kemudian yang keduanya ialah kita sentiasa berdoa supaya diberi petunjuk dalam menuntut ilmu, ya. Kita takut ilmu yang kita tuntut ini tidak betul, ataupun kita takut dengan menuntut ilmu ini menjadikan kita lebih lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita mesti berdoa, minta petunjuk daripada Allah. Kemudian yang ketiganya mesti semangat, ya. Kena semangat. Sebagaimana kita bersemangat nak pergi main bola, ya, semangat nak main bola ni, sembahyang asar awal, ya, kenyang perut dah pun, ya. Kemudian persiapan nak pakai baju apa, telefon kawan-kawan, jumpa pukul berapa, semua itu persiapan, ya, sebab kita bersemangat. Tapi macam mana orang yang bersemangat nak menuntut ilmu ni? Masya Allah sendiri mau faham, ya. Jadi di sinilah yang kita perlu ingat, letak diri kita di tempat mana yang kita nak tuju. Jadi insya-Allah kita tidak akan lemah, ya. Kemudian yang keempat, mesti berusaha, ya, lebih daripada orang lain supaya kita dapat kejayaan yang lebih daripada orang lain. Kemudian yang kelima ialah tidak putus asa. Ini adab orang menuntut ilmu ni, jangan putus asa. Sebab apa yang kita niat, untuk mendapat redha Allah dalam mencari ilmu. Jadi kalau kita nak dapat markah 100, Allah bagi kita 60% saja. Jadi 60 itulah yang Allah redha, ya, dan itu ada sebabnya. Jadi walaupun kita berusaha, walaupun kita tak tidur malam study macam mana pun, tapi akhirnya itu sahaja yang Allah beri. Kita ingat kita sudah pun lakukan ini untuk mendapat redha Allah. Jadi mungkin yang selebihnya ataupun yang lebih daripada itu Allah tidak redha kepada kita. Jadi yang Allah beri itu bersyukurlah, ya. Itu mungkin menjadi syarat untuk kita menjadi lebih cemerlang, insya-Allah. Jadi jangan kita cepat berputus asa, dan insya-Allah yang saya bincangkan tadi tentang orang luar biasa ini, jadikan panduan. Kalau tidak banyak, yang sedikit itu insya-Allah berpanjangan. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.